Mana si Awi? Janji joang Jakarta mau belak lagi sama gua menerusin yang kemarin. Janji jam 1 di pinggir danau. Gua dari bedug subuh gua ada di sini. Hah, Gua paranin dia. Dia kata gua takut kali. Hajar tuh orang. Berantem, mau berantem sama siapa? Sama Baher nerusin yang kemarin kali. Baher! Baher! Kira gua takut. Buset, pukulan lu nyangsang di muka gua bayar 10.000. Sama, gua dobelin lu. 10.000 jadi 20.000 buat lu. Ayo! Baher lagunya. Pakai nangtangin gua beklai. Kemarin sih yang namanya beklai pakai ngaso. Buset, gua mah ditantangin beklai di mana juga jadi. Pakai nangtangin gua beklai di depan setu. Ngapain lo Bang Awi? Lagi gedumel aja. Waduh, jangan-jangan dia pengen berantem lagi nih sama si Baher. Gue mau misahin tapi gue sendirian. Gue pengen manggilin si Nobon aja dah biar bantuin gue. Gua paranin dia. Dia kata gua takut kali. Hajar tuh orang. Mana si Awi? Janji joang Jakarta mau belak lagi sama gua menerusin yang kemarin. Janji jam 1 di pinggir danau. Gua dari bedug subuh gua ada di sini. Hah, suwe banget gua ditantangin banget sama dia. Beraninya paling dia pakai golok, pasti dia bawa lagi golok nih. Paling kagak 4, yang 3 kagak laku, yang 1 dia buat berantem. Hah, mendukung golok dia. Apaan? Dikata gua kecil boleh ngeraut kali. Hah, gua tungguin we sampai kapan lo maunya. Mau cara bagaimana? Berantem jarak jauh. Jadi berantem berdekatan kayak kemarin. Apalagi gua agak takut barang metet sama lo. Hah. Hah. Mau nantangin beklai di mana dia? Gua mah jangan namanya beklai, jangan katanya siang, malam aja masih gua ladenin. Hajar tuh Baher. Ah, tengah ngari begini ngapain yang enak ya? Pinggir danau. Nyanyi angguran kali ya. Lagu dangdut, tapi gue bikin reggae. Ya. Hai, goyang domberet, goyang domberet, goyang domberet, goyang domberet. Si Ucuk, cantik kali kau. Si Butet, cantik kali kau. La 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 la. Kalau gue pikir-pikir kayak orang PA gue. Pinggir danau jangan gede dewek. Ya, namanya orang-orang apa-ngapa ya. Senang pikiran gue mah. Kadang pada mancing apa ini? Kambing yang udah pada kenyang, kebo ya udah gue cangcang. Apain lagi? Jadi orang desa mah senang seumur umur. La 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 la. Bon. Bon. Hah? Si Awi lagi megangin golok aja. Lah Awi megangin golok apa urusan sama gua? Kayaknya dia mau berantem lagi, orang sambil ngedumel-ngedumel. Berantem, mau berantem sama siapa? Sama Baher nerusin yang kemarin kali. Ayo udah bantuin gua. Bukan Gua nggak tahu urusannya. Bukan begitu, ini dia mau berantem. Daripada gua sendiri gua kagak berani, minta bantuan lu. Ayo kita pisahin. Gua lagi ngangon kebo ini, gua belum cang-cang. Ah, udah biarin cepet ah. Ini dia udah bawa golok, ayo dah, ayo. Yang bener. Iya. Tar dulu ya, Bo, Mbe ya. Lu diem-diem sini ya. Oh dia orangnya. Maher! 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 Aduh, lagi si aki-aki pakai berantem. Berantem di mana? Oh, di pinggiran danau. Lagi aki-aki sih pakai ribut berantem. Tuh, Gus kan gua jatuh, Gus. Ayo cepet ah. Ntar dulu, Lu berantem ini dia. merorot. Ntar kalau ngapa-ngapa. Ayo cepet. Takut lu! Gua lu kata takut. Udah banget lu. Tampang lu kayak ayam kehujanan merengket. Takut lu sama gua? Gua lu kata merengket. Wi, gua nungguin lu dari bedug subuh. Jam berapa sekarang? Janji doang lu. Jadi ini hari kita berkelahi. Nggak jadi. Udah minum obat lu. Buset. Gua nggak pakai obat ngelawan lu mah. Ayo sini kalau berani. Ya. Maher. Ini hari lu pakai nantangin gua berkelahi. Asal lu tahu, gua mah jangan katanya siang, malam aja lu ajak berkelahi masih ayo gua. Jangan kata soal malam gua di atas puser bini gua lu suruh berhenti berkelahi, gua berkelahi mah. Oh, jadi lu berani sama gua. Lu kalau kagak berani masa gua samperin lu kemari? Sekarang begini gua bilangin sama lu. Gimana? Kemarin kita berantem pakai istirahat, ini hari kagak pakai istirahat. Jadi? Bener. Ya. Ayo kalau berani mah. Ayo. Sekeh gua lu tantangin. Oh, lu kata takut sama lu. Awas, pala lu nih. Lah jadi. Gua ajak sampai di Monas nih. Lah, ayo coba lu berani pukul. Lu dulu apa gua dulu yang mukul? Yang enak siapa dulu? Sweet lah kalau gitu mah. Ayo. Sama. Berarti kita mukul bareng. Mukul bareng. Ya. Ayo. Karena gua takut. Buset, pukulan lu nyangsang di muka gua, gua bayar 10.000. Sama, gua dobelin lu. 10.000 jadi 20.000 buat lu. Ayo. Itu Bon, udah buka pukulan Bon. Udah buka pukulan. Het, ya, aki-aki ya. Ayo. Niat mau misahin, malah apes kena pukul. Yeah.